Сывӕллӕтты аивдзинадыл цайдагъ кӕныны фӕстиуӕгӕн ныфс ис, уыдон кӕй схъомыл уыдзысты монон ӕгъдауӕй размӕдзыд адӕймӕгтӕй дыууӕ фыццӕгӕм ӕнусы, зӕгъы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Аивӕдты лицейы абон ӕрымысыдысты зындгонд композиторты. Ӕртыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ныййарджытимӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд композиторты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ӕнусон ӕмӕ аив музыкӕйы бӕрӕгбон райдыдта сфӕлдыстадон раныхӕстӕй. Ахуыргӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр райдыдта зындгонд композиторты фӕдыл чиныг балхӕнынимӕ. Къорд сфӕлдыстадон изӕры ауадзыны хъуыдыйы фарс балӕууыдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Сӕ зӕрды ис ахуыры азы кӕронмӕ ноджыдӕр ма къорд изӕр ауадзын. Я приобрела книгу «Великие имена России». И читая дома, меня осенила мысль, почему бы не поработать с детьми и приготовить рефераты, презентации, чтобы дети узнали историю России и узнали о великих людях России. Я поделила их на несколько групп. Это деятели искусства, там у меня, значит, писатели, поэты, композиторы, художники и государственные деятели и духовные лидеры. Скъолайы стыр хъусдард здӕхт цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон райрӕзтмӕ, ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц скъолайы музыкалон хайады, сӕ арӕхстдзинад ма уыдон равдыстой музыкалон лавкӕйы куысты хайад исынӕй дӕр. Сывӕллоны сфӕлдыстадыл йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ куыннӕ ахуыр кӕнай, уӕд ацы цухдзинадӕн фӕстӕдӕр йӕ баххӕст кӕнын фӕзындӕр вӕййы. Нырыккон скъолайы аивадыл ахуыр кӕнын алы хатт дӕр хъуамӕ уа фыццаг рады ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа приоритетон. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты аивӕдты лицейы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Плитъяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон.